Bon nochi. Un bon bini na un otro enkuentro den nos serie di podcastnan kaminda nos ta reflekshoná riba e pregunta sentral: Ki tipo di sosiedat nos kier ta? Den e dianan ku ta bin, Aruba lo ta un punto di enkuentro pa ideanan, eksperensia i kompromiso. Ku e Konferensia di Bon Komun, e kas ku nos ta traha huntu, ku lo tuma lugá 29 i 30 di yanüari na Renaissance Convention Center. E idea dje konferensia ta simpel, pero poderoso. Progreso no ta solamente kresementu ekonómiko, pero tambe dignidat, pertenensia i responsabilidat kompartí. Riba 29 di yanüari nos lo tin un Common Good Expo, kaminda mas ku 50 organisashon lo mustra kon nan ta pone e bon komun na práktika kada dia. Durante e dia lo tin momentonan kaminda gobièrnu, kompania i organisashonnan lo firma akuerdo pa kuminsá òf amplia proyektonan konkreto pa Aruba. Riba dia 30 di yanüari nos lo tende i dialogá ku oradornan internashonal i lokal, entre nan Michael Sandel, Jan-Peter Balkenende, Peter Blok, Ad Verbrugge, Ian McGilchrist, Govert Buijs i hopi otro lider di pensamentu i práktika. Den e serie di podcastnan aki nos ta tuma tempu pa habri algun buki ku ta yuda nos pensa diferente riba ekonomia, sosiedat i komunidat. E kuater buki den nos serie ta The Tyranny of Merit, ku ta skibí pa Professor Michael Sandel di Harvard University, Capitalism Reconnected di ex-Prome Minister Balkenende i Buijs, De Gezagscrisis di Professor Ad Verbrugge, Activating the Common Good di Peter Blok. Awe nos ta enfoká riba The Tyranny of Merit, un buki ku ta pone un pregunta direkto na nos: Si e éksito ta wòrdu mirá komo mérito individual, kiko ta pasa ku solidaridat? What if the problem isn't effort, but how we understand success? In The Tyranny of Merit, Harvard philosopher Michael Sandel invites us to think again about achievement and worth. He helps us to see how meritocracy, when left unquestioned, can erode solidarity, and how the common good calls us instead to gratitude and humility. Because no success is ever truly self made. Along the way, we are carried, guided, and inspired by others. We need everyone. That insight points toward a different course shaped by the common good, one where we recognize the value of each person and learn again to truly appreciate one another. This is Sandel's signature contribution, bringing moral philosophy into everyday life, encouraging us to pause, reflect, and ask what kind of society we truly want to build together. That conversation continues in Aruba at the International Common Good Conference, January the 29th and the 30th, with Professor Michael Sandel as keynote speaker. The home we build together. Mi tin e honor awe di moderá e kombersashon aki ku nos ta bai tene huntu ku tres hóben profeshonal ku ta representá e futuro di Aruba. AJ, un veterano kaba di e programa aki, Ronaldinho Zara i tambe Lian Candelaria. Bon nochi. Danki pa ta awe nochi presente huntu ku nos i danki pa duna bo bos, bo perspektiva. Nos ta kuminsá awor aki ku e promé parti, pero promé ku nos bai den e kontenido mi kier a tene di boso si bo por introdusí bo mes pa esnan mirando nos, splika algu ken bo ta i kiko bo ta hasiendo aki na awe nochi huntu ku nos. Laga nos kuminsá serka AJ, aunke nan konosé bo kaba, pero pa esnan ku no a mira bo ainda. Mi nomber ta Adjan de Gruil, mi a studia bestuurskunde, trahando pa minister president como policy advisor y a bezig ta trek varios proyecto den gobernacion. Thank you. Bon nochi Robert, bon nochi Lian, bon nochi AJ. Mi nomber ta Ronaldinho Zara. Mi a studia Marketing and Business na Universidad di Aruba y actualmente mi ta beleidsmedewerker Turismo ku Minister Cecilia den Bureau Minister Turismo, Transport en Arbeid. Thank you. Bon nochi, mi nomber ta Lian Candelaria, ami ta un studiante na Universidad di Aruba y awoki mi ta studiando pa haal mi masters den ley. Manera bos por mira, un panel hopi interesante, hopi konosementu. I nos ta ban tèst boso konosementu awe nochi, kuminsando pa nos papia riba e buki. Mi ta lesa un quote di e buki ku mi ta kere ta un esensia di loke ku e outor kier a kompartí i despues lo mi ke haña boso input riba esei. E ta bisa meritocracy, once a promise of fairness, has become a tyranny. It produces hubris among the winners and humiliation among those left behind. E buki su konsepto ta ku hendenan ku a studia, hendenan ku a yega leu den bida, ku a haña sierto kareranan pasobra di nan estudio, tin e e neiging, komo es un palabra hulandes, di sinti ku nan meresé e lugá ei i asta tin ta bai asina leu ku nan ta manera wak un tiki abou riba esunnan ku no yega kaminda ku nan a yega, ku ya ta bo mesun falta ku bo no yega pasobra bo por a studia mesun kos ku. Anto esei ta algu ku e outor ta bai kontra di dje. Pero kon kon boso ta wak esei akinan? Si mi por kuminsá aserka un di boso, kon kiko ta boso opinion riba e e dicho aki? Sí, no, mi ta kere ku lokual e promé kou ta purba di menshoná ta ku bo tin diferente persona ku ta sinti ku nan trabou i nan estudio ta determiná tambe ki poder nan tin den e sosiedat. Esei no ta kita afó ku lokual nan a logra p'e ta di aplaudí, pero sí bo tin ku rekordá ku bo mester keda ku empatia i simpatia pa e resto di grupo den e komunidat. Bai bèk na ami mes, kon mi a lanta, ami ta bin di dos mayornan ku a bai huiseschool, anto pa nan mi ta un orguyo ku mi a yega na un habi un nivo di un opleiding i mi a kaba mi estudio den e manera ei, pero sin nan Mi no a logra esei nunka tampoko. Anto nunka ami no ta keri ku pasobra mi a yega na e nivel ei, bo sa mi por ta mas di nan konsiderá den e sosiedat. I mi ta kere e simpatia ei den e komunidat ta una ku nos tin ku yega bèk i no polarisá ken a gana òf ken a pèrdè. Pasobra tur di nos tin un opdracht den e komunidat i sin sin tur di nos, nos no ta logra tampoko e bon komun konhunto. Bo vat samen full e nochi caba habri asina. Con bo ta wak esei? Awor e bo bisa algo hopi interesante, bo bisa e hendenan ku ta gana i e hendenan ku ta pèrdè. Anto mi ta kere den e buki tambe e outor ta purba di splika ku pasobra di e manera ku nos ta wak sierto uitkomsten, bijvoorbeeld ora ku bo bai studia anto bo ta haña un trabou unda ku nan a paga bo hopi òf ban bisa bo no a studia bo haña un trabou unda ku bo por ta gana un tiki ménos, nos ta wak esei komo gana i pèrdè. Anto dor di e beeld ei ku nos tin riba vooral e grupo ku eigenlijk nos por yama manera e working class ta pone ku manera bo di ta bin un polarisashon. Anto bo bevolking e ori no por wak wowo wowo mas ku otro pasobra un di nan ta sinti manera hey m'a traha hopi duru m'a yega kinan pasobra di mi pasobra di loke amo hasi Anto p'esei ami tin mag di eigenlijk hasi i deshasí. Anto e otro grupo ta sinti ku, hey, nos sa ku abo a yega nan pasobra, por ehèmpel, bo mayornan tabata bon pará. Anto ami ta kina nan pasobra, por ehèmpel, mi mayornan ta mal pará finansieramente. I ku e ora bo ta haña ku un grupo ta kuminsá manera odia e otro grupo. Correcto. Tu, tu, e, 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 un di e, e temanan durante e conferencia cu nos ta organisa ta um, e fenonomonan cu nos, nos no solamente na Aruba pero mundialmente ta enfrentando actualmente. Un di nan ta e polarisacion. Um, den e otro bukinan tambe nos ta papia, anto Nan ta kasi bin riba e mesun kon. Anto kosnan ku nos komo hende mes a krea, no? No ta, e no ta, no ta algu ku ta pegá un kaminda, ta nos a krea. Lokual ke ta duna un voorbeeld den e buki ta kon tambe nos ta kreando desigualdat, no solamente un sistema ekonómiko ku ta nos a papia over di winners and losers, pero tambe den e sistema di edukashon, por ehèmpel, ku ku nos ta duna chèns na sierto hendenan ku ta bai na sierto skolnan, pasobra nan a bai na e skolnan aki, nan ta hopi mas successful. Atrobe bo ta bezig ta ekskluí un parti di bo poblashon pasobra nan no a logra di bai na tal tal skol. Dus E e e ta sistemanan ku nos a krea komo hende ku nos tin ku bai reflekshoná riba dje awoki pa pensa nos ta hasiendo tur lokual ku ta benefisiá nos komunidat kompleto, nos no ta bezig ta ekskluí hende a base di sierto meritonan ku nos mes ta pone nos dilanti, manera bo sa bisa un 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 e bellboy na e e e hotel ei no ta muchu ménos ku e manager. Nino, anto hopi bia tòg nos ta wak esei, e persona ku ta karga maleta na na airport ei ta mesun importante. ku e señora ku ta limpia kamber ta mesun importante ku esun ku ta traha den kushina ta mesun importante ku e manager ku tin ku traha. Na final di dia ta ful un kadena e tantu e tòg bo ta haña ku awor ku hende ta bisa no pasobra ami ta den tal tal posishon, pasobra ami a bai tal tal skol, ami ta mas ku otro. Ta kono ku nos mes a krea no e no ta no ta. E ta e ta laga mi pensa mi ta skucha bo mi ta wak i puntra mi mes si e loke ku e outor ta deskribí si nos ta mira aki bek na Aruba. Por ehèmpel boso ta pensa ku tin sierto estudionan ku akinan nos ta balorá mas ku otronan? Sigur. Bo sa ke men manera si bo hasi esaki bo ta hopi eksitoso, si bo hasi esaki. Of ta eskogensianan di estudio tambe no. Hende bisa no bo tin ku studia dòkter pasobra einan bo ta yega einan, bo tin ku studia lei pasobra ku abogado bo ta yega einanan. Dus si. Sto papiando over di estudio awoki ku yama hoger studie dus universiteit hbo, pero den e buki tambe e outor ta splika ku e ta kuminsá for di hopi yòn. E ta kuminsá fo'i basisschool eigenlijk. Anto pa bisa ora ku nos wak Aruba, ami konosé diferente mushanan, awor danki Dios nos tin mas options, pero tempu di tempu di mi tempu ami ta ta konosé si ami ta ta konosé diferente mushanan ku a disidí di no bai kolegio pasobra ku por ehèmpel nan no por a paga e schoolgeld òf nan no ta tin transpòrt. Of diferente muchanan ku ta keda havo pasobra ku nan ta biba pariba, anto ta hopi difisil pa nan bai vwo despues pabou. Dus kosnan asina kaba ta afektá un hende su bida for di hopi trempan ku eigenlijk nan mes no por hasi nada over di esei. Un mucha no por bai bisa su mayornan bijvoorbeeld, hiba mi skol, bo mester hiba mi skol sino sino kiko. Dus e ta e ta kuminsá asina yòn ku Mi ta kere ku bo no por pone un énfasis riba responsabilidat propio. Sí, anto einan tambe mi ta yega e ora e definishon di kiko ta un ganador. Paso ganador no ta determiná pa e estudio òf e plaka, pero tambe tur e sirkunstansianan rònt di bo ku a yuda bo yega einan. Bo ta komprende? Dus, wanneer ora nos wak e diferente personanan den nos komunidat, wanneer AJ a menshoná tur e diferente posishonnan Ku ehèmpel di un hotèl, bo tin e persona ei por ta ku sa manage bon, pero por ta e housekeeping ta sa e un persona ku tur hende ta bai saka dje pasobra e ta kaloroso, e por hou bai un kombersashon ku bo, e por laga bo sinti na pas. Un persona por ta ku estudianan mas alto no tin e kalidadesnan ei. Nos ta wak kalidadesnan muchu tangibel, manera salario, plaka, pero lubida di e otro kalidadesnan kiko ta hasi un persona un ganadó. Awor AJ usa un palabra ku ta e kadena. Awor, na Aruba nos sector mas powerful, cu ta nos sector economico, cu ta of cu ta carga nos economia, ta nos sector turistico. Si bo pensa bek riba e cadena ey, no? Tin un dicho ta bisa cu e cadena ta mesun fuerte cu e link di mas debil. Ke men ora cu e link ey bay, bo no tin cadena mas. Anto, si nos pensa por ehempel un general manager cu por ta un tremendo hefe, pero manera AJ a bisa awor, si e no tin un tremendo bellman of un hende ku ta na su front desk of un hende ku ta hasi kambernan limpi, tantu bal kon grita ta. Bo sa ke men kon kon duna ehèmpelnan pa nos por pone aksento pa mustra kon importante esun ku no ta e un su soy na kabes, kon importante nan ròl aki bou ta pa laga e totalidat ei mustra bo. Komo esnan ta wak? Ami ta kere mi por papia for di e perspektiva di skol. Nos tin un señora ku ta yuda nos ku hopi kosnan di atministratie den e fakulteit. Anto ya e no ta duna lès, anto e no tin un PhD meskos ku tin di e dosentenan, pero e ta run e faculty. Anto si no tabata pa su planning i pa su emailing i pa su kore tras di tur hende, ami no sa unda e lo faculty lo ta. I asina mi ta kere tin hopi ehèmpelnan mas. No si boso tambe lo ke agregá algun esei. Promé ku mi a bin kinan, mi ta tin un plaser pa traha den e mundo di logístika. Anto kinan na Aruba, bo tin ku traha den e sole i fonan. Anto por ta bo por pensa ménos di e hendenan ku ta traha den solo, ku ta kore driver, ku ta deliver bo produktonan. Pero danki na nan nos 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 economia ta drei no. E trabou ei ta duro, e trabou ei ta pisa. Mi mes a subi riba truck cu nan, pero atrobe esei no ta haci mi mas of menos cu nan. No ta pasobra nan no ta tin e oportunidad cu ami a haña cu mi ta wak nan como menos. I mean, nan ta sumamente importante. Atrobe pecha af pa tur e trahadornan cu ta traha e fona den solo tur dia. Pero atrobe mi no ta kere ku pasobra nan ta e nanan, nan ta mas of menos ku nos. Na final a kabo nos tur ta keda hende. Anto bo ta keda atrobe bo ta keda mira esei paso pasobra nan ta den tal posishon nos nos ta purba di you know eleva nos mes of of rebaha otro partinan di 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 nos sosiedat. Ke men awor loke ku nos tin ku bai realisá ta nos a bezig ta konstatando huntu ku na Aruba tambe nos ta rekonosé e mesun patronchi aki ku tin hende, nos no generalisá, pero tin hende ku ta bisa pasobra mi a studia ami ta aki, abo no a studia ku ta aya. Anto ora ku nos konstatá esei nos a bisa wèl e ta asina lag'é para òf e ta asina ban kambi'é. Anto riba esei mi ke pa nos sigui bai mas den e siguiente sekshonnan pa nos wak un djis aki kiko ta e loke nos a mira i kon nos por tackle esei. Nos ta bek un djis despues di e siguiente break. What if the problem isn't effort, but how we understand success? In The Tyranny of Merit, Harvard philosopher Michael Sandel invites us to think again about achievement and worth. He helps us to see how meritocracy, when left unquestioned, can erode solidarity, and how the common good calls us instead to gratitude and humility. Because no success is ever truly self made. Along the way, we are carried, guided, and inspired by others. We need everyone. That insight points toward a different course shaped by the common good, one where we recognize the value of each person and learn again to truly appreciate one another. This is Sandel's signature contribution, bringing moral philosophy into everyday life, encouraging us to pause, reflect, and ask what kind of society we truly want to build together. That conversation continues in Aruba at the International Common Good Conference, January the 29th and the 30th, with Professor Michael Sandel as keynote speaker. The home we build together. Bon bini bek na nos siguiente edishon di nos podcast. Promé ku nos sigui riba e tópiko ku nos ta papiando awe nochi, ku ta di e buki The Tyranny of Merit di Professor Michael Sandel, ku ta un di nos keynote speakersnan na nos konferensia. Nos ke tòg presentá e bukinan pa bo sa riba kiko e podcastnan ta bai, kua ta e tópikonan, e speakersnan ku ta bai tin na e konferensia, i despues nos ta bai bèk riba e tópiko interesante ku nos tin awe nochi ku ta riba e buki aki, A Tyranny of Merit. Anto ta bisa, Can we find the common good? I e ta spera awe nochi ora ku bo wak e programa kompleto, bo lo a haña common good huntu ku nos. E di dos ta Activating Common Good ku nos a wak kaba di e señor Peter Blok. Esaki ta duna e common good mal ku pia. E ta hasié práktiko kon nos por duna kontenido na e common good den nos sosiedat. Esaki tabata un hopi interesante, De Gezagscrisis di Ad Verbrugge, ku ta papia riba Kon e rèspèt i e konfiansa den e sistema den nos sosiedat ta bayendo pèrdí i kiko nos por hasi na esaki? I por último, Capitalism Reconnected ku ya nos a trata kaba di Jan Peter Balkenende ta papia di kon kapitalismo a parse ku el a derail i kon esaki mester wòrdu konektá i koni bèk riba rail pa asina ku sirbi e bien e bon komun di nos sosiedat. Ke men diferente topikonan interesante, si bo a faya un di e podcastnan kaba, bai buska e bek online, nos tin nan tur pa boso, i asina bo por ta bon prepará pa dia bo bin e konferensia, bo por sa kiko pa spera i tambe kon pa kontribuí na esaki. Awor nos ta ban bek riba loke nos tabata papiando awor ei. Ku ta kon e sosiedat a desaroyá i ku hendenan ta sinti e entitlement, ami ta mihó ku bo, mi meresé mas ku bo. I nos a wak e for di punto di bista di un persona ku a studia, anto el a haña e sintimentu, su pechu a reis, el a sinti ku ami a yega i abo no. Pero e ta bai rekerí mas ku djis un individuo pa yega na e sintimentu ei ku ami ta tur esaki i abo ta nada. Mester tin un sistema mas grandi rondó di dje kon nos sosiedat ta funshoná ku ta laga ku un hende ta sinti ku e ta mas ku e otro, ku ami a yega un kaminda ku abo no a yega pasobra abo no a traha mesun duru ku mi. Esei mi ke pa den e seshon aki nos por papia riba dje pa nos bai komprondé dikon nos asina pèrdí den kon e sosiedat a desaroyá su mes, kua ta e ingredientenan ku a kontribuí riba e, ban usa e palabra derailment atrobe. Kiko boso ta pensa riba esaki si bo wak bèk loke bo a wak den e buki? Den e buki e outor ta papia over di un polarisashon, dus eigenlijk un divide den e working class i hendenan un tiki mas studiá. Anto e ta splika ku hopi biaha den historia e hendenan ku ta purba di goberná òf e hendenan ku ta purba di yuda ta purba di duna e working class òf tenminste e muchanan di e working class mas oportunidat. Dus bijvoorbeeld dor di pone ku nan no mester paga mes hopi schoolgeld òf ban bisa kosnan manera scholarships. Anto ku esei ta pone dus ku tòg asina bo por sali di un lugá ekonómiko un poko ferfelu pa bai na un lugá ekonómiko un tiki mas konfortabel. Anto e ta yama esaki the rhetoric of rising, e idea ku tur hende por di un òf otro manera bira riko eigenlijk. Pasobra di e idea aki nos ta wanta bibo e divishon. Nos ta bisa ku hey, por ta asta si ban bisa ami ta ekonómiko pará den un kaminda ferfelu, mi ta bisa hey, por ta un dia ami ta riba. Dus e ora pa tòg asina bo ta bisa bo ta keda ku e idea di ariba i abou. Korekto. Anto mi ta kere tambe e separashon ei ku ta wòrdu hasí tambe, tin hopi hende ta kere e ta bewust gedaan. I un voorbeeld ku bo ta haya kon e mentalidat, aki ta un voorbeeld kon e mentalidat di e sosiedat ta bira ora e polarisashon ei ta asina tin un efekto asina grandi riba e komunidat. Ami ta kòrda si nos bai na un voorbeeld resien i nèt ora e buki a sali durante covid ta ta unda ku hende ègt kere esaki ta algu bewust gedaan pa kaba ku sierto personanan ku no tin e mesun rekursonan pa yega na remedinan pa esaki. Bo ta anto esei ta buta bo pensa e mentalidat di kon polarisá nos ta. No ku esunnan ku rekursonan ku a studia ku tin e salarionan ei bon si por tene nan kurpa bon, healthy, i e otronan nos ta purba di anto esei ta un sosiedat e ora ku bo ta pensa ku no ta kere ku nos tur den sosiedat tin balor. Esei ta kon erg e por bira ora bo ta polarisá e dos gruponan aki. Awor, awor promé ku nos sigui, pa un hende ku ta wak e programa ta bisa, ey, boso ta wak di polarisashon. Kiko ke men polarisashon? Polarisashon ta un divishon di dos grupo, anto hopi biaha bo ta manda tur dos grupo na un ekstremo di un otro banda di un. Skala. Un skala. Skala, presis. Dus e ora Por ehèmpel, bo tin awoki na Merka un divishon entre e hendenan ku ta polítiko rèks i e hendenan ku ta polítiko links. Anto e divishon ta birando mas i mas grandi. Na, pero un kos tambe importante, anto esaki ta algu ku mi a haya diferente diskurso durante siman, tin bia esakinan ta wòrdu hasi tambe pa ta duidelijk kiko diferensianan ta. No, entre e links ku rèks. Terwijl ku por ta en realidat tòg wèl tin hopi puntonan ku nan ta relatá na otro, pero pa e komunidat, nan ta want'é pa e komunidat pa nan por keda rèks i links. Des eseinan tambe ta kosnan kon e ora e parti di komunikatio, e filosofia ei tambe ta buta ku e polarisashon semper lo keda bibo. Anto esei no ta unda nos komunidat eigenlik mester bai pasobra e ora e personanan e ora ku ta vota pa e gobernantenan aki ta purba di ser un opinion pa algo, un argumento ku ta buta un otro persona por atachá nan ku, ah wou, bo ta pensa tòg wèl manera links? Nan ta bisa, no, mi ta full rèks, no? Anto esei tambe ta kosnan ku ta importante pa rekonosé den e konteksto di polarisashon. Ya. Kon kon bo ta wak esaki, AJ? Ke men e pregunta ku mi ke pa nos trata un rato ta kon sosiedat ta organisá su mes di tal manera ku ta hiba na e ekstremonan aki di polarisashon? Pasobra ku. Atrobe no ta e individuo ku a disidí ku mi ta bai studia pa mi hala un masters òf un PhD su so no a logra e sistema aki di hey, ami ta all that anto abo no. Ke men ful e sistema eromheen a kontribuí pa nos tin e tipo di pensamentu awendia. Sí, e sistema, eksaktamente, e sistema rònt di dje, no? E lenguahe ku nos ta papia, e interakshonnan ku nos tin ku otro, onbewust of bewust nos mes ta separá nos mes for di otro. Mi ta kòrda na Hulanda bo tin eerste klas, den trein, eerste klas ku tweede klas, you know. Di úniko diferensia ta ta e stulnan ta kòrá, otro stul ta blou, pero for di rèst un ta mas karo ku e otro, pero ta meun trein bo ta yega na meun kaminda, pero tòg, you know, eerste klas ku tweede klas. Dus e ta e ta e lenguahe ku nos ta hasi, nos ta papia over divishon di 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 nos komunidat, you know. Awoki tambe Ta tin un temporada ku bo kabi menshoná covid ku hopi hende manda bai kas, despues nos tin ku rehire hende. Kuantu biaha nos ta ora nos bai wak un CV di un hende nos ta kuminsá di wak kuantu aña e persona ki tin. Anto nos no ta wak e edat di an e persona ki tin asina hopi aña di eksperensia, no, si ora ki e persona ki ta bieu, dus you know e no por e no por produsí mesun hopi Ku un persona, dus nos mes inkonsientemente ta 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 dividí nos komunidat a base di sierto kriterianan. Pero ta solo diskriminashon. E ta. Sí, pasobra asta e buki ta bisa, bo tin diskriminashon ku nos tur ta hopi bekend kuné, diskriminashon di ban bisa rasa òf di género, pero un diskriminashon ku nos niun no ta papia over di dje kasi nunka ta un diskriminashon between e hendenan ku por ta ta menos bon studiá i hendenan ku ta basta studiá. Anto e ta yam'el ku yama e diskriminashon between the dumb and the smart, bisando ku ora ku asta nos ta usa e palabranan ei no, the dumb and the smart, ora ku nos ta bin ku lenguahe asina nos ta bezig ta hasi e divide ei hopi grandi. Anto e ta un divide ku ta eksistí kaba pasobra ora ku ban bisa bo wak e Autor ta merikano, dus e ta usa ehèmpel merikano. Ora ku bo wak e grupo di mas grandi ku a vota pa Trump, bo ta wak ku ta un grupo hopi grandi di hendenan ku ta den e working class. E demokratnan, Hillary i Kamala, despues ta splika den nan kampaña keseinan, nan ta kuminsá usa esei. Nan ta bisa e hendenan dòm tur a vota pa Trump. En bes di puntra pakiko un hende a vota pa Trump, Kiko ta bo problema ku e demokratnan? Kiko ta dikon bo a gusta kiko e ta bisa? Nan ta djis bisa, No, tur hende dòm a vota pa Trump. Anto dus, asina mi ke men, dus ku nan ta bisa e e bo ta kreando e divishon ei, bo ta kreando un un diskriminashon eigenlijk. Anto esei tambe ta unda ku nos a yega na diferente otro ya inisiativanan ku gobernantenan tambe ta pone den nos leinan den sosiedat unda ku e nòmber Minimal loan ya ta duna bo e low of the low, bo sa anto e terwijl ami tambe un tempo a haya minimal loan ora mi ta hasi mi stage den hbo opleiding, dus manera ami tambe ta tenan pero mi no a wak mi mes como e low of the low. Pero esey ta locual nos tin e pensamento den e comunidad e ora cu nos ta determina esey como minimal loan y despues bo ta haya diferente trabou cu persona cu por ta nan salaris ta abou pero nan ta haya e tepnan ei pa subi salario, ante ora e grandinan esun ku a studia ku tin salario haltu ta bisa pero tep bon traha p'e tep. Dus tòg ta puru wantá abou. Dus bo ta bo ta komprendé kon nan no kier haya un middle ground, nan ke keda separá i nan ta buska antes ei ta lokual nan ke men tambe ku ora bo ta bisa bo no kier yega na e common ground, bo ke tòg wanta bo mes links of rechts. Mi ta skucha boso no, master Pali an tabata papia kon e sistema di onderwijs a hinká den otro, awor ta awor aki di e sistema legal ku a hinká den otro. Mi no ta mi no ta spera ku niun hende ta bai design un sistema ku mal intenshon den mente. No, korekto. Pero dus e ta sali for di un pensamentu ku mi ta hasiendo algu bon pero ta pak uit malu. Kon kon komo ta wak e e ekstremo ei di cosa? Esei ami ta kere pasobra di anto p'esei e buki yama asina tambe The Tyranny of Merit. Dus e tirania di merito ku ora bo ora nos pensa over di un dòkter bo ta bisa oke mi ta spera ku e dòkter mas mihó studiá ta bai operá mi. Ora ku bo pensa over di un dosente ku ta bai para dilanti bo klas na universidat mi spera ku e dosente tin un òf dos diploma. Pero ku ora ku nos bai pens'el mes mes nos ta hasi esei ku tur kos. Nos kier pa tur hende ku ta rònt di nos, tur hende ku ta bai duna un servisio, tur hende ku ta bai gana hopi plaka, nos kier pa nan ta hopi bon studiá. Anto. Esei e ora atrobe bo ta wak nos yega bek na e distinction between the smart and the dumb. Mi no ta kere ku e tabata ooit ku un hende a sinta anto bisa nos nos e tronko vervelend ki pero des ku nos ta pone asina un énfasis riba trabou i kiko nos kiko e resultadonan di e trabou ta ku nos ta lubida ku no ta tur hende por pone un input mesun grandi ku e otro i esei no ta pasobra di e persona ei mes necesariamente. Awor, tin un factor mas, AJ, ta bai tiki den bo veld, cu ta IT. Si bo wak bon, awendia tin hopi algoritmes. Algoritmesnan ta wordo skibi door di hende, aunke cu ta un sistema tecnico, pero ta hende ta trahe. Anto loke cu mas scucha un biaha ta bisa cu bo prehuicionan, bo ta hinke den e algoritme, por ta inhustamente. Kon esaki, ke men kon e sistema ku awendia ta bisando mundu ta birando mas i mas digitalisá, kon esei tambe ta kontribuí na e mesun tirania aki? Eksaktamente lokual ku bo a bisa, pasobra ta nos mes ta kreele. Dus lokual ku bo ta code den bo algoritmesnan, den e buki anterior nan ta papia over di e toeslagen schandaal na Hulanda, unda ta algoritmes a wordo hinká den dje pa wak sierto backgroundsnan di sierto hende pasobra nos ta tin bepaalde pensamentu ku e tipo di hendenan aki ta personanan ku lo hasi fraude ku toeslagen ku nan a bai buska spesifikamente riba tal tal persona. Anto ta e mesun kos ku ku den algoritmo den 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 teknologia djawendia ku ku ta wòrdu hasi. Mi kier sa tin varios kaso tambe kaba awoki ku AI mes ya kaba ta discriminating pasobra atrobe ku ora lo wòrdu kreá no like tur kos ku ku you know nos ta papiando ta kosnan ku a wòrdu kreá leinan a wòrdu kreá I mean pero bo ta wak tambe tin un kambio andando poko poko pa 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 purba di cambia e e terminologianan you know por ehempel bo no ta tin gewoon un un ya nos ta yama nan werksters en esei ta asina like werksters bo ta un werk un werkster bo ta like you know dus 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 ta ta konan ku ta no inkonsientemente nos ta hasié. Pero pero banda di esei no pasobra ami tambe ora mi ta lesa mi ta pensando tambe e hopi tempu pasá anto p'esei mi gusta kon e promé kou ta kuminsá ku un tempu si nos ta wak e mèrda aki komo algu positivo pasobra hopi tempu pasá nos ta rekonosé un balor di un ama di kas bo ta komprendé awoki tur hende ke kompetí anto e kompetensia no ta malo pero e kompetensia ei dependé tambe si bo ta kompetí bo tin ku sòrg pa tur bo Key performance indicators wòrdu hinká den otro, no solamente salaris, status, etc. Pero tambe bo amabilidat, kon bon bo ta bai ku hende, kon hopi bo ta invertí den bo persona rònt di bo. I balorá algun kosnan, anto por ta logo di mas balor nos ta wòrdu. Korekto. Òf nos ta desapresiá. P'esei mi ta bisa, mi ta kere nos mester vrag nos mes af dikon nos tur ta sinti manera nos tin ku kompetí, dikon tur hende ta sinti manera nan mester di tres degrees awendia. Pasobra ku loke. Un mes ta. Pasobra ku loke eigenlijk nos ta haña importante awor ta esei, e papel, e e desk job, e mane honor di sinta den e ofisina tras di bo computer anto hasi e kos ku bo ta haña hopi importante, mientras ku Eigenlijk nos ta suppose di wak kiko ta e balornan ku nos kier haña mas importante, kiko ta e balornan ku traha un samenleving anto ta hasi ku nos por biba mas fácil ku otro. Ta asina pret ku ta bisa esei no, pasobra oke na Hulanda por ehempel nan tin un tema oki ku hopi hoog opgeleide tin na Hulanda nan Sin trabou. Pero e e e hende, e electrician, e e e e e e loodgieter, e carpinté, esei sí bon por haña pasobra. Esei por cabe touch e den e tópico cu nos ta bay cubri den nos siguiente seccion, pasobra e ta parce cu mundo ta bezig ta bolda riba su cabes. Keda cu nos, nos ta bin un djis bek pa nos di tercer seccion di nos podcast di awenochi. What if the problem isn't effort, but how we understand success? In The Tyranny of Merit, Harvard philosopher Michael Sandel invites us to think again about achievement and worth. He helps us to see how meritocracy, when left unquestioned, can erode solidarity, and how the common good calls us instead to gratitude and humility. Because no success is ever truly self made. Along the way, we are carried, guided, and inspired by others. We need everyone. That insight points toward a different course shaped by the common good, one where we recognize the value of each person and learn again to truly appreciate one another. This is Sandel's signature contribution, bringing moral philosophy into everyday life, encouraging us to pause, reflect, and ask what kind of society we truly want to build together. That conversation continues in Aruba at the International Common Good Conference, January the 29th and the 30th, with Professor Michael Sandel as keynote speaker. The home we build together. Bon bini back na nos tercer seccion di loke nos ta papiando anochi, cu ta e buki The Tyranny of Merit. Can we find the common good? Pero prome cu nos bay na common good, nos kier pa di con nos tin cu find e, pasobra aparentemente ta perdi, nos no tin. Anto, e buki aki awor skirbi pa Michael Sandel, cu ta bay ta un di nos keynote speakers pa e conferencia cu ta bay tuma luga dia 30. Nos ta invita bo dia prome, dia 29, caminda lo tin tres panel sumamente interesante cu por participa, haci pregunta, scucha. Tambe bay tin diferente booths nan, cu nos bay ta treciendo hunto organisacion cu ya ta haciendo, produciendo common good na Aruba caba y con abo por ta por parti duna un donacion, por ta por duna riba tempo, con abo por contribui pa asina common good por wordo engrandeci aki na Aruba. Awor, ora nos a caba cu e ultimo seccion, nos tabata tin AJ na palabra y tabata explicando algo sumamente interesante, cu ta parce un wereld op zijn kop. Antes, e buki ta bisa cu hey, tur hende ta pusha pa studia, pasobra bo ta bira algo, pero e sistema a cuminsa cambia. Awor cu bo ta pensando, esunnan cu tin estudio cu antes lo bo yama un lagere opleiding, un lager niveau, ta hayando trabou y esunnan cu tin un hoger opgeleid, un hogere opleiding menos. Maar wak na Hulanda, por ehempel, nan ta haci un comparacion di salario di hendenan cu a studia arkeologia, cu of no ta haya trabou, of nan sueldo nan ta basta abou, y hendenan cu ta haci trabou na manera loodgieter, elektricien, ta cobra mas. Kico ta pasando? Esaki ta exactamente loke ta pasando den mundo aki nan. Vooral na ja, mission of mission caba na Hulanda cu tin un debate going on, so, nos tur a forsa tur nos muchanan awor bay scol, studia duro, bay universidad, pues asina bo ta desaroya bo mes, asina bo ta yega unda bo yega den bida. Pero aki na Hulanda tin un poblacion basta grandi sinta na cas, riba uitkering, cu diploma den saco, pero nan no por un trabou di campo, so no tin trabou pa nan. Pero eh, mucho menos cos bay studia mas algo. Anto aki e loodgieter nan, timmerman nan, uno no tin, pues nan tin cu importa nan afo, pero net esey ta ganando hopi mas cen cu esun cu eigenlijk studia. Anto, esaki ta eigenlijk de pregunta nan cu nos tin cu puntra nos mes, no? I mean, kico, e persona cu hoog opgeleid y no por timmer, e persona cu no por bira un loodgieter tampoco. Twee linkerhanden. Dus, maar uno nan ta bereid tambe por ta pa bay haci e trabou of por ta ook door con de bisa no ami a studia business administration, dus ami ta bay susha mi man nan ki mi shimi susha mi man pa so. Y p'esey un tempo e filosofia ta cu bo ta volge ora bo mayor nan, no su trabou. Ma mi tata tambe ta bin di un trabou un tiki mas, ja, bay mi humilde den sociedad, como koelmonteur. Anto ora ban bisa awo bo tin un koelmonteur menos, pues ami a bira un marketeer. Dus e diferencia ey tambe e buki ta papia di diferente tipo di terminologia di con e pais ta wordo goberna. Anto mi ta kere esey ta algo cu nos ta hopi interesante den full e contexto di onder e wereld ta birando completo. Mi ta kere esaki ta un sintoma di meritocracia. Paso ora cu nos tin meritocracia, bo ta pensa y un technocracy, tambe ta loke e buki ta menciona. Ora cu bo tin un meritocracy, un technocracy, dus un sosiedat unda ku bo ta kere ku tur hende ta mester ta mas mihó eduká posibel, nos ta lubidá ku edukashon tabata pone antes ku bo por hasi trabou ABC. Anto ku otro hendenan tabata hasi bijvoorbeeld apprenticeship òf ku nan ta bai nan ta kana mee ku un hende ku ta un profeshonal den algu anto dor di hasi nan ta siña. Pasobra ku nos ta den un teknokrasia dus ku tur hende ke ta zo hoog opgeleid mogelijk bo ta haña ku kasi henter bo bevolking tin mas hopi diploma mes dus bijvoorbeeld manera nos ta papiando over den Hulanda pero niun hende no por hasi nada niun hende no por hasi nada práktiko anto si nos sigui den e richting aki ami ta sinti manera ku manera nos a bisa e mundo no solamente ta bai ta ondersteboven pero ku nos ta bai kuminsá pèrdè fe den edukashon tambe. Korekto. Esei ta toevallig en tur e bukinan ei Exactamente esei ta e kono ku nan ta highlight ta bisa ku nos sistema di edukashon tambe ta algu ku nos tin ku bai wak pasobra ta kiko nos ta produsiendo nos ta gewoon letterlijk produsiendo aparatonan ku nos por pone den nos ekonomia òf nos ta produsiendo humanonan hendenan ku por funshoná den un komunidat. E nan ta unda ku mi ke yega pasobra mi ta haya tambe kon e sistema di edukashon tin bia den ultimo temponan aki a wòrdu diseñá ta a base di E hoogste niveau status salaris, ban krea un opleiding pa yega nan. Terwijl ken nos mester den komunidat, ban krea opleiding pa yega nan. Anto, anto manera awor nos ta papia di e kadena, nos ta usa un hotel komo un ehèmpel. Normalmente un general manager ta un lo bo tin, pero bo tin mester di diferente hende den housekeeping, bo mester di diferente hende den security, bo mester di diferente hende den landscaping, anyway, den F&B. Anto si bo ta bezig ta traha tur bo formanan di edukashon pa bo leid op e GM ei, Loke ta keda bou, nos mes ta bisa ta neglish'é. Despues nos mes ta keda strañá ora ku niun hende no por drecha un tubo di awa ku a kibra. Awor, promé ku nos sigui bai riba esaki, tin algu ku mi ta kere ta bon pa nos even hisa nos handrem, nos bai blak reverse, wak den e spil di ora bo ta reverse, fil nos a bin. Nos tin ku pensa un ratu riba antes sosiedat tabata funshoná diferente, pasobra e tempu ta tin niun skol, niun kolegio, niun universidat, nada. I el a kuminsá kaminda ku si ami tin mas power ku bo, mi tin mas forsa ku bo, ami ta manda. Ami ta esun di mas importante. Òf mi tin un famia mas grandi ku di bo, nos ta rul. Despues nos a bisa no, bo sa, bo ta mira Europa a desaroyá, a bisa no, ta aristokrasia, nos ta kis òf nos ta disidí, ami ta bin di famia real, anto òf mi ta bin di famia, bo bisa, nobel. Anto esei ke men ku outomátikamente mi ta mas importante ku mi por yuda mas asina. Klase, nos tin ainda sierto paisnan na mundu ku ta traha ku sistema di klase. I poko poko bo ta mira ku mi ta kere ser humano mira ku niun di esaki no tabata ideal, anto nan a bisa ban purba studia awor. Si studia anto eri mi ta mihó ku bo, so mi sa mas ku bo. I awor ke nos ta konstatando si tampoko no te. Pero ban bek un rato riba historia. Kiko ta e ingredientenan ku boso ta mira for di historia bin ariba ku a trese nos unda nos ta awor aki? Mi ta kere nos por wak di dos kaminda, nos por wak e historia europeano unda ku antes nan tabatin un aristokrasia, dus bo ta gewoon bo tin ku nase den un sierto famia, anto si nan ta riko òf nan ta manera un sort di famia royal, bo ta gewoon sigui den e liña ei. Si nos wak for di e banda Karibe, mi ta kere kinanan nos tin ku hou rekening ku kinan tabatin sklabitut. Dus ora ku nos papia over di klase, kinanan, Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur eseinan, mi ta kere tabatin mas un klase entre e hendenan koló skur i hendenan koló kla. Unda ku ya, bo ta kla, bo por bai sierto skol, bo por bai sierto kaminda, bo por partisipá ku sierto aktividat, bo tin mag di papia ku sierto hende. Ora ku bo ta skur bo ta bai un otro skol, bo ta bo no ta haña mesun oportunidatnan i bo no ta haña mesun rèspèt tampoko. Sí. Kiko mas boso ta mira ku mami se for di unda nos a bini pa unda nos ta awor aki? Historia ta bai leu. Pero si ta konan ku antes inderdaad bo ta bisa you know dor ku bo nase den un sierto famia pero ta bai mas leu eh e e e e noblesnan tabata kasa otro tambe pa nan keda den e e rango enanan pa nan keda den e klase enanan dus dus e e e e historia di klase ta un historia ku bai hopi hopi leu patras nos a lucha Komunidatnan a reflekshoná, mira, puntra, bisa ey esaki ta e mihó manera ku ta tin. Sklabitut tin historia hopi duidelik over di esei skibí ku nos por wak ku ya lokual ku a wòrdu hasi, I mean letterlik pensa ku e europeanonan tabata pone hende riba boto. Saka nan for di nan komunidat, manda nan riba un otro isla pa eigenlijk traha por nada. Dus e e historia i kambionan ta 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 kosnan ku semper a pasa. Un kos tambe mi ta kere nos no tin ku lubida ta ku meskos ku nos ta purba di buska e perfect formula no di kiko nos gobernante mester representa. Mi ta kere tambe bo tin un kòrda ku diferente temponan ta ta tin diferente nesesidat di gobernantenan tambe. Ta ta tin temponan ku bo mester un gobernante ku ta ègt pensa kapitalismo, ta tin temponan ku bo mester gobernante ku ta ègt pensa sosialismo. Anto uiteindelijk manera Robert ta bisa kiko eigenlijk ta e formula mi ta kere ta e balansa einan pa rekonosé kiko bo mester tambe na e momentopname einan den e komunidat. Esei tambe ta mi ta hopi importante pasobra diferente otro elementonan ta drenta den e sosiedat, teknologia awor e nos ta papia di dje, ta drenta den e sosiedat, ante ora ta buta por ta e komunidat ta bira haya akseso na informashon, ante esei tambe ta algo por ta nan ta bira mas insigur, ante ora bo mester un persona pa rekorda nan di nan balornan. Entonces tur e balansa ei tambe, p'esei un gobernante no ta solamente wak kiko e por hasi e pais, pero tambe ta wak kon e por reflekshoná i wak e problema den e pais i kon e por solushoná esaki tambe. Anto mi ta kere esei tambe nos tin ku rekordá nos mes ku bèrdat nos por bai bèk den tempu i wak ken hasi e mihó, ken hasi e ménos bon, pero ora nos papia di e buki bo ta haya tambe tin diferente personanan ta tin offices na US President's Office ku ta ta bon studiá, a hasi un bon papel i ménos studiá ku a hasi un bon papel. Dus bo no por bisa un òf e otro ta mihó ku e otro tampoko. Pero kina tambe nos tine tòg unda nos ta nos ta preferá di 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 tende òf tuma advice di di hendenan ku ta bin djafó pasobra aparentemente nan sa mihó, you know. Korekto. Mi gusta ku bo bisa esei, paso mi tin ami mes tin e gevoel ei hopi dor ku ami mes mi ta studiando kinanan, anto tin biaha kompará ku hendenan ku ta studia na Hulanda tòg nan tin manera nan ta wak un tiki abou riba bo. Ami ta sinti hopi biaha ku ta jammer ku nos tin e pensamentu ei pasobra nos konosé nos eigen kas. Abo sa kiko e problemanan ta na kas i abo sa kiko e sterke kanten di bo pueblo ta. Anto ta hopi erg ku nos ta sinti manera un hende mester sali for di Europa i bin bisa nos kon nan a handle e enanan, siendo ku nan ta hopi mas grandi, hopi mas hende. Hopi mas resources. Pero pasobra ku nan a handle asina, bo tambe mester handle asina. Precies, si. Ami ku ta den mundo di marketeo hopi bia mi ta usa e voorbeeld aki ta ku hopi bia komersiantenan ta sinti ku ora nan hasi algu na Aruba bo mester ta tres, kuater, sinku bia mas miho komersiantenan ku tin un pool hopi mas grandi pa hasi komersio den dje. Bo ta komprende? Dus si abo por Make it happen ku shen mil hende imagina ku ocho miyon. Dus esei tambe nos no ta duna nos mes e balornan ei. Nos ta wanta nos mes abou i no rekonosé ku kon difísil nos tene kinan i kon balor un otro afó por por haya for di nos. I p'esei hopi bia tin bia nos ta bai afó i nan ta haya e balor asina aki. Pasobra nan sa ki oro nan ta haya di un persona ku tin un ta bin for di un komunidat multikultural, un komunidat tambe ku no tin muchu persona. Dus Esei tambe ta un tópiko bien interesante pasobra ora bo no tin hopi persona bo mester ta un bo no ta un persona ku mester ta ku mester wòrdu rekonosí den sosiedat tambe. Dus esei tambe ta kosnan ku nos tin ku rekonosé ku e balornan ku nos tin na Aruba pafó semper ta bai wòrdu rekonosí tambe. Mi ta mi ta skucha boso papia mi ta pensa e ser humano mi ta kere semper ta buskando algu pa nos bo a bisa un kriteria pa ken e tin ku pone ariba i ken e por wanta abou. Anto nos a wak un par, nos a papia awor di di koló, nos a papia di e e bo a bisa e adellijke stand ku bo tin, si bo ta famia real si òf no, tambe den sierto klasenan ku organisa òf sosiedatnan tin. I mi tabata purba di tradusí esei bèk trese na Aruba, pasobra Maiki tene un hende a usa un palabra un biaha ku lo e bisa ayaka. Nos ta pensa ayaka bo ta pensa ku e kome. Pero lo e usa ayaka di ayá aká. Dus bo tin ku pensa riba loke ku a bin promé, anto kon esei ta tradusí su mes riba e awor. Te mene ayá ku a ta misha ke aká. Anto bo tin pensa awor aki por ehèmpel si hopi hende ku ta bini for di otro paisnan ku ta biba kinan na Aruba i tin hende tin e neiging di wak abou riba nan. Pasobra nan no ta djaki nan. Bo sa anto kon kon boso ta wak awendia, dus nos sosiedat awendia binti 26 na Aruba, dus behalve e parti di estudio ku nos ta mira ku e ta yam'e un tirania, kiko mas nos tin ku bisa her pa esaki tampoko no ta bon, ku nos ta hasi distinshon den hende. Mi ta kere na Aruba nos tur ta lubida ku nos tur ta un mix. Nos tur ta un mix di yen kaminda. Bo puntra un Rubiano di unda e ta bin, di unda ègt e ta bin, e ta bai menshoná bo tres isla den Karibe. Anto mi ta haña atrobe hopi jammer ku nos ta wak un hende ku por ehèmpel ta bin di un Venezuela, un Colombia, anto bo por pensa ménos. Miéntras ku nos por lèterlik landa bai Venezuela. Tiene que hacer. Sí. Sí, precies. Ki, pero kiko mas awendia na Aruba, dus bo mester awor ku papia di e afkomst, dus di for di un hende bini. Pero bo sa kiko mas nos ta hasi pa bai bek den direkshon di polarisashon, ku nos ta bisa nos ta hasi distinshon di ami ta mihó ku bo of abo ta mihó ku mi. Nos ta hasié den skolnan tòg, den skolnan, ki skol bo tin, I mean, ki tipo di skol bo bai, si ta havo, mavo, vwo of por ta tambe Kua skol bo ta bai? Tin un skol protestant of un skol katoliko of un skol sin dominasashon, you know, of pariba e brug, pabou di brug. Dus, dus e ta, e ta, e ta, e ta, mi ke bisa ku e ta ingrained, pero e ta asina unconscious ku nos ta hasi, of den ki bario bo ta bini, bo ta bin por ta di un bario Dakota of di un bario Bushiri of you know, depende. Bo sa di unda ami ta kere esei ta sali? Mi ta kere awoki, vooral den nos onderwijs, ami ta bezig ta mak mi ku e ta bai hopi over di kategorisá kos. E studio awendia pa mi ta hopi kategorisá, kua artikel, den kua buki, kua rechtsgebied, kiko esei, unda. Anto e ora nos komo hende nos no ta ripará ku si bo ta asina bezig ta kategorisá den un parti di bo bida, bo ta bai hacié tur otro caminda tambe. Nos tin gana di hinca otro den yen categoria, scur, cla, pabou, pariba, di Aruba, no di Aruba. Anto mi ta kere cu nos mester cuminsa ta un tiki mas bewust di eigenlijk kico nos ta haciendo henter ora den nos cabes, dicon bo ta sinti manera bo tin cu bisa ami ta di kinanan, abo ta di inanan, y dicon bo ta sinti manera bo tin cu bisa nos no ta ziet er hetzelfde uit. Awo, no, kaba ku Dios. Anto e nan ta unda ku mi ta yega tambe na e parti di ora nos ta papia di kon nos ta bai yega na e solushon, hopi ami mes ora mi ta bai na skol i den mi estudio bo ta papia over di bin ku un manera ku un dataverzameling ku manera ku bo por kategorisá i bo bin ku un solushon konkreto, pero hopi di bia Emocionalmente bo no por yega na un data asina. Anto e anto esey ta filosofia tambe papiando bek na e parti di tecnologia nos ta purba di data verzamel tur punto di un persona y nos ta lubida cu ban bisa con nos por data verzamel bo amabilidad e ta moeilijk anto nos no ke haci e moeilijk. Prome cu nos bai den esaki pasobra cu mi ke pa nos constata algo hunto. Nos a wak te ainda Cuanto cos no ta bayendo bon. Nos a wak cu como ser humano, como sociedad, nos a kies robes riba robes riba robes riba robes. Awor nos por caba e programa mi no bisa ey boso nos no ta haciendo bon of nos por cabe cu ey nos tin un idea. Keda cu nos, un djis aki ora cu nos bin bek nos ta ban riba kico por ta un dje solucionnan cu nos tin cu bay aplica pa asina nos bira esaki y bay den un miho direccion pa nos sociedad. Te un djis. What if the problem isn't effort, but how we understand success? In The Tyranny of Merit, Harvard philosopher Michael Sandel invites us to think again about achievement and worth. He helps us to see how meritocracy, when left unquestioned, can erode solidarity, and how the common good calls us instead to gratitude and humility. Because no success is ever truly self made. Along the way, we are carried, guided, and inspired by others. We need everyone. That insight points toward a different course shaped by the common good, one where we recognize the value of each person and learn again to truly appreciate one another. This is Sandel's signature contribution, bringing moral philosophy into everyday life, encouraging us to pause, reflect, and ask what kind of society we truly want to build together. That conversation continues in Aruba at the International Common Good Conference, January the 29th and the 30th, with Professor Michael Sandel as keynote speaker. The home we build together. Bon bini bek na e ultimo parti di nos podcast di anochi. Kaminda ku por fin, ora bo tabata wak, bo ta bisa, pero unda e kos aki ta bayendo? Wel, awor nos ta splika unda ta bayendo. Pero promé ku nos sigui nan, ta bon pa nos rekapitulá un ratu riba loke nos a mira te awor aki. Nos a mira ku histórikamente e kos tabata esun di mas fuerte ta manda. Despues a bisa no, ban riba kon sosiedat ta organisá ku si bo ta bini un sierto famia, un sierto klase, abo ta manda. Despues nos awor aki den esun di no, si bo studia, bo tin mas diploma, abo ta esun ku ta manda. Nos a mira ku tur e sistemanan aki tin un banda negativo di dje kaminda ku bo ta bai ta pushando otronan abou pa abo posishoná bo mes riba nan. Awor esei ta e parti ku nos tur ta bisa awor aki nos yega na un punto ku akinan na Aruba, un isla chikitu den Laman Karibe, nos a konstatá ku esei no ta bon. Si no ta e direkshon ku nos ke bai, mester di un kambio di direkshon, mester di un manera nobo di pensa riba tur esaki. Awor, por tabata bisa an, e meneer aki ku ta Michael Sandel a skibi un buki, anto e ta bisando The Tyranny of Merit ku esei no ta bon, i e ta bisa Can we find the common good? Pero no ta su so. Tin mas di e outornan ku nos a trata e dianan aki den e podcastnan, den Capitalism Reconnected. E ta bisa ku kapitalismo a pèrdè su rumbo, pero ku common good ta loke ku mester pone bèk, pone su kompas den e direkshon korekto. Nos a wak den gezagscrisis, kaminda ku hendenan ta kuminsá pèrdè konfiansa, pèrdè fe den e sistema kon nos sosiedat ta organisá i kon e ta funshonando, i ku atrobe the common good ta e kompas ku tin ku stuur i mand'é den un direkshon ku nos tur ta buska e bon pa otro, e bon komun. I manera nos a bisa na komienso, Activating the Common Good, e outor aki ta duna nos diferente toolsnan práktiko kon por implementá e common good den un sosiedat manera esun di nos. I nos a skohe kuater, pero si bo bai buska den literatura awendia, tin hopi hopi mas outor, hopi mas persona ku ta pensa i filosofiá i buska maneranan ku nos tin ku kambia rumbo kon sosiedat ta bayendo. I esei awor aki mi ke bai kambia pa nos lesa dos quote kòrtiku di e outor promé ku nos bai riba solushon. Kaminda ku mi sa ku boso ta tin asina hopi anhelo pa drenta den e hanchi ei. Mi ke lesa e promé ku ta bisa, No society can flourish unless it cultivates a sense of belonging and shared fate. Ta unu. I tambe mi tin un mas ku ta importante pa share ku boso. Mas grato mi ta bin di tres. Esun aki ta bisa, The remedy is not to abandon striving, but to reconnect success with solidarity. Kiko boso ta pensa awor ku si nos tin papia riba solushon, kiko ta e e ingredientenan ku nos ta bisa, ey, aki nos tin ku kambia, esaki mester ta diferente? Kon boso ta wak a base di loke boso lesa i tambe loke boso ta pensa? Mi ta kere awor ei nos ta ta papiando tokante di divishon, anto kon nos populashon a yega na un kaminda unda ku nos no por wak eye to eye mas. I mi ta kere ku un big reason dikon esei ta, ta pasobra nos no ta wak otro komo un kolektivo mas. Nos ta wak otro komo e i ami. Anto pasobra di esei nos no por traha huntu pa nos biba mas konfortabel posibel ku otro. Pasobra e huntu no ta ei. Niun hende no ta sinti manera hey ami ta den un sosiedat huntu ku bo. Tur hende ta sinti manera mañan mi tin ku lanta bai trabou. Sí, esei ta algu hopi interesante. Ami ta kere tambe lokual ta importante pa rekonosé ta e reglanan tambe kiko ta determiná kon bo ta logra i yega na e rising manera nan ta yam'é òf na lokual ta sukses, determiná sukses, tambe mester ta. por hinka den otro ku e no ta duna favoritismo na diferente gruponan. Den e buki tin biaha nan ta toka e topiko bijvoorbeeld di aplikashonnan na skol. Bo sa tin diferente, no na Aruba muchu, aunke tin varios skolnan ta wòrdu rekonosí komo mas ku otro, pero sigur afó bo ta haya skolnan ku tin un sierto status i dor di scholarship òf dor ku nan ta bon den deporte òf sierto requirements òf kosnan ku skolnan ta haya benefisioso pa nan skol, pa e branding di nan skol, pa e bo sa e popularidat di nan skol, nan ta kis sierto persona i e buki ta bisa pakiko nos no ta hasi un hasi un loto, duna tur hende un fair chance. Des esei ta unda ku nos komunidat tin nos trabou di pone nos mes available pa nos ta den e loto ei, pero tambe e gobernantenan òf e decision makersnan, den e kaso aki e skolnan, tambe mester hasi nan trabou di kon nan ta formulá tur, duna tur hende e fair chance nan ei pa yega na. Pero e loto ku bo ta papia ei no, riba riba kua nivel di estudio lo tin ku bai? Pasobra ku nos a konstatá awe nochi ku si tur hende ke bira abogado i si tur hende ke bira dòkter, si no tin direkshon pasobra niun hende no por drecha tubo di awa ta kibra. Kimen kon kon nos por organisá esei? Esei esei ta algo, ya, nos tin ku e ora rethink tambe kiko ta e necesidad ku nos sociedad mester di dje. I bai bek tambe na kon nos a kuminsá e podcast bisando rekonosé balor di kada rango. Ante nan ta algo hopi importante ku nos tin ku kòrda di menshoná ora nos ta papia di kiko ta sukses òf definí sukses. Den kada rango tin nan manera di pensa i tin nan manera di ta. I sin un òf e otro rango nos no ta yega huntu e common yega na e common good. Nos tin ku stòp di pensa den un liña stret i nos tin ku kuminsá pensa den oppervlakte. Nos komo geheel mester yega huntu na unda nos ker yega. Pasobra manera Robert a menshoná, si nos ta pensa ku Ok, e hoogste status of e hoogste salaris ta esun ku ta determiná e desishonnan pa un henter un komunidat, e ora bo ta haya un komunidat ku no ta wòrdu representá. Ora nos wak nos parlamento aki banda di nos, nan ta representante di pueblo, nan no ta representante di un diploma. Desde nan tambe no ta unda ku nos ke yega i pa bo ta un representante di pueblo, bo mester sa kiko ta biba den pueblo i ki tur balornan den tur klase pueblo tin. Kua bo ta wak AJ? Nos ta biba den un mundo hopi polarisá. Dus e ta un un p'esei tambe ta kere ta sumamente importante ku nos tin e konferensia kinan pa duna nos un momento, un rato pa nos reflekshoná i purba di buska un un manera, un sistema mas husto pa nos tur, algo ku ta benefisiá nos tur. Mi ta tin privilegio pa mi den ora mi pres bai den bario ta tin un bario ku mi bai den dje anto bo ta wak ku sea great ku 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 institutonan gubermental a duna oportunidat pa hendenan haña un kas pero ora ku bo wak e kasnan ta wòrdu neglisha anto e estado ku hendenan ki ta biba mi tabata puntra minister Kon nos ta ever verwacht ke hendenan ki ta bai pensa ku nan mes ku ey ami ke sali for di unda e estado mi ta. Nan ta den nan ta biba ya kaba nan ta biba den un kas supsidiá anto ya kaba e kas tambe nos no ta kuida e kas ey e persona aki nunka no ta bai tin e konfiansa e self confidence ku hey you know I can get something better dus nos mes ta laga nan e den tambe dus Pa bai bek na e bon komun ta unda ku Michael Sandels tambe ta bisa ta ku ta nos a krea e sistema unda nos ta bisa si ku dor ku nos a logra kinanan nos ta mas ku otro i nos ta lubida ku nos mester ful e kadena di hendenan ful e komunidat pa nos bai dilanti. Nos ta un isla chikito. Nos ekonomia ta drei riba turismo. Nos mester e persona ku ta saka e baga e e maleta for di avion hib'é te na kamber pa e kli pa e turista ki bolbe bai bèk. Ful e kadena einanan ta mesun importante ku tur e otronan. Anto por ta nan bai skol por ta nan no bai skol pero nan balor ta sumamente importante. P'esei ami a gusta e solushon ku e buki ta menshoná ku e ta bisa nos no ta wak otro genoeg eigenlijk. Ora ku bo pensa kaba nos ta pensa e skolnan nos ta dividí e skolnan bo tin kolegio bo tin mavo bo tin algu riba esei bo tin algu bou di esei bo no ta e diferente hendenan no ta wak otro mas nos no sa kiko ta biba den un otro hende su kurason i asina ta pone ku nos no konosé otro mesun bon mas tampoko. Ora bo no tin un konekshon personal ku bo medemens, bo no ta bai trata nan den un manera kayente òf kariñoso tampoko. Dus e autor ta bisa un bon manera pa solushoná esaki ta third spaces, ku ta ora ku bo tin kamindanan ku niun no mester paga nada eigenlijk, tur hende por gewoon bin, anto bo por gewoon ta einan. Bo por lesa un buki, bo por tende bo muziek, bo por sinta huntu. Asina ku dus bo ta haña hende di diferente manera, diferente tiponan òf sí, diferente tiponan di hende ku por sinta huntu, konosé otro mas mihó, papia ku otro, bo ta wak diferente perspektivo i asina ku nos eigenlijk tur por kuminsá sinti un tiki mas pa otro. E ta great ku ta bisa esei, pasobra atrobe nos siman pasá nos a papia over di di architector, you know, kon atrobe nos ta bezig di, ami ta bolbe bai bek, tur e konan aki ta kosnan ku nos komo komunidat mes a krea, right? Dus antes, awor ku bo ta wak, antes ta tin un sala di komedó, famianan ta sinti sinta huntu pa kome. Awor ku nos kasnan, nan no ta ni pone sala di komedó den dje. Dus atrobe famianan no ta bini huntu, dus nos mes unconsciously ta bezig ta separá nos mes for di otro. Neo kuantu hende konosé nan bisiña djawendia? Bo ta keda move, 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 bo no ta konosé bo bisiña mas. Dus e ta algu ku ku nos mes ta kreando i pero trobe going back ta algu ku nos mes por kambia tambe. Ta nos nos tin nos destino den nos man. Ta tur e kosnan ku ta rònt di nos, leinan. Anto koke kai for shelu, te lo wòrdu traha dor di hende. You know, e terminologianan ku nos tin, ku nos ta usando, ta terminologianan ku nos mes ta usando. I por ta dies aña, diesinku, binti, sinkuenta aña ta un palabra pa e momento ei, pero awoki ta momento pa nos puntra nos mes, ta nos tin ku kambia nos rumbo unda nos ke bai. Mi ta haña ku e por wòrdu reflehá tambe den infrastruktura. Mi ta haña un bon ehèmpel ta Wativos. Danki Dios ami ta kana hopi, mi ta kana masha bes. Anto mi gusta kana riba Wativos tambe. Bo ta wak tur hende, bo ta letterlijk wak tur tipo di hendenan. Bo ta smile ku nan un ratu, bo ta bisa un bon tardi, bo ta bo ta sinti ègt un konekshon un tiki mas ku hende. Anto mi ta kere ku si Gobierno y e poblacion tur dos por sigui move den e richting aki cu nos ta bisa hey nos por duna otro mas chance eigenlijk di ta rond di otro, esey caba por haci un diferencia hopi grandi. Banda di e parti architectura tambe no, mi ta kere algo cu nos ta papiando aki di dje ta e balor di bo tempo liber. Ora nos ta crece hopi bia nos ta bay den direccion for di bottom straight up, no? Nos no ta bai hopi links ku rechts. E links ku rechts bo sa unda ta bin? Den nos den nos aktividatnan manera sport, padvinderheid. E nan bo ta haya, bo ta topa mas amistatnan ku ta diferente rango di edukashon, diferente rango di skol i bo ta empatisá ku nan. Antes e balornan ei nos no por laga atras. E filosofia ku bo ta djis bai pa un solo meta, skol, anto bo no ta hasi niun aktividat rònt di dje, tampoko no ta e direkshon. Pasobra e ora Bo tin tanto papel pero bo no tin empatia ku bo resto di komunidat. Ke men eigenlijk e buki aki ta mustra nos ku ora ku bo laga e pensamentu di common good ta laga nos bisa e noord den e kompas, e ora e ta bai yuda nos realisa bek ku tur ser humano ta konta. Manera AJ usa ehempel dje kadena, no tin un mas importante ku otro, sin abo ami no por, i sin ami abo no por, i nos mester di otro pa huntu nos forma e sosiedat, huntu nos tur por krese, huntu nos tur por desaroyá, sin ku ami tin ku hasié dor di trapa abo pa ami yega. Tin tin algu ku mi ta kere mi ke bai richting klousura, i mi ta bai lesa algu ku tambe e outor ta bisa, e ta bisa, All that seemed to changed when all that seemed to change when Barack Obama appeared on the political scene. In his 2008 presidential campaign he offered a stirring alternative to the managerial, technocratic language that had come to characterize liberal public discourse. Esaki ta importante, he showed that progressive politics could speak a language of moral and spiritual purpose. Loke ku nos mester buska awor aki den nos sosiedat i loke nos tur tin ku krea huntu ta liderazgo ku ta mustra ku e base moral i e base spiritual ku nos a papia riba dje den otro podcastnan ta loke mester guia nos den e direkshon korekto. Bo pa nos bai klousurá. Awor aki nos ta habri un kombersashon, òf nos ta habriendo e kombersashon, riba dia 29 i riba dia 30 nos lo hasi e siguiente paso. Bin mira e Common Good Expo, bin tende oradornan internashonal, bin testiguá firma di kolaborashon ku otro, bin topa organisashonnan ku ta traha pa un Aruba mas fuerte, mas solidario i mas humano. E futuro di Aruba no ta solamente kresementu ekonómiko. E futuro di Aruba ta pertenencia, dignidad, responsabilidad comparti. Mi kier a gradici awe nochi Lianne, mi kier a gradici tambe Zara y tambe AJ. Y danki na tur oyente. Laga nos haci Aruba no solamente un One Happy Island pa bishitantenan, pero un isla caminda nos ta cuida otro di berdad. Pasa un feliz anochi. Danki pa ora. What if the problem isn't effort, but how we understand success? In The Tyranny of Merit, Harvard philosopher Michael Sandel invites us to think again about achievement and worth. He helps us to see how meritocracy, when left unquestioned, can erode solidarity, and how the common good calls us instead to gratitude and humility. Because no success is ever truly self made. Along the way, we are carried, guided, and inspired by others. We need everyone. That insight points toward a different course shaped by the common good, one where we recognize the value of each person and learn again to truly appreciate one another. This is Sandel's signature contribution, bringing moral philosophy into everyday life, encouraging us to pause, reflect, and ask what kind of society we truly want to build together. That conversation continues in Aruba at the International Common Good Conference, January the 29th and the 30th, with Professor Michael Sandel as keynote speaker. The home we build together.